Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma salli ala Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain, amma ba'd. Wa min ayatihi an khalaqalakum min anfusikum azwajan litaskunu ilaiha wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahmah. Jamaah yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, alhamdulillah, syukur ki mapoji lor sese arajanna pungallahu taala. Nato pada angka Muhammad depu-depungan matampa baraka mangindri pamase madarari ini nawa mamuare itu baraka apa boti ngeta ye aswewe na angka malebang masandra masama na de gaga masangadi na salewangat toma parentata na si rujuk-rujuk ke toma si sompul lolo na si pakario-rio ananae na tujuh laleng kalau lo campengae na tabaka para kusena anak dara campet dae na siap baru tukang janda tagatunge. Bilang ke amin ya rabbal alamin. Perlu tau kasih. Perlu. Jamaah yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, dan marilah kita bersalawat kepada Nabiullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nabi ia mencaji akacara lor di manang nama muara inato salama rilino mati risori mondrina bungallahu taala. Jamaah yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, kalau kita berbicara masalah pernikahan, banyak yang harus diperhatikan di dalamnya, terutama kepada kedua mempelai, anaknya pengaji, pengantin perempuan tenani sudah aman. Artinya maka dah ini botik buranewe angka syariat tanggung jawab di dunia dan di akhirat yang harus diemban. Begitu pula dengan mempelai pengantin perempuan, banyak sekali yang harus diemban di dunia dan di akhirat tanggung jawabnya. Jamaah yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, pengantin perempuan dulu makun rejolok lo wala tawana aja siga tersinggung. Sipa makun rai dek nawadin na boleh ye boti makun rai ye aga mai galada rupa-rupana napi makadari lalena aga mata meko melo mabena iko lo burane tangalale syare are egana iya tu sisi na lo makun rai tangai itai asogirenna ite acantikanna, ite abatirenna, ite agamana. Nah, yang paling pokok diperhatikan adalah agamanya, garis miring akhlak. Oko maka sini agamana, maka simanan itu ya lainnya. Maka simanan ni ampe-ampena. Kini ibu timakun raya, ada sifat yang tidak boleh kau miliki sama suamimu. Siba dan nawadin apunai boti makun raya makanya tomato atariolo iko buranewe ajalalo mubu bene makun ray majeko la kobrean nina pandrasan ibu aji macin lai mondri tidak majeko lah aji bu tidak ji kalau orang tuanya tidak ada ji ini saya lihat asli murni. Jamaah yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, artinya apa? Aga betuangannya ya remaja kula kobrenina. Mairo ciri-ciri to kadi na soto matu atariolo. To kadi kikirigala pakutesan. Coba ni okomelo masumba lakena ko masigie. Pak na. Tadi ingat ko masumba. Terus angkat tu anak-anak masih sekolah. TK mobi 2. Napi kala sasi di 2.
dua tahun nasa napi tu SMP, dua tahun nasa SMA, yang katu nasa makuliah kau kedokteran. Kari tu ki, sisa puna nasa rupiah tak sumbangan, bapak na, mega mau apa tu mega mau apa astagfirullah. Ang kasi matuan na maro, napi na yung kalinga kasi sa dana o na matuan na. Makarisero la po makure, kasiro? Kasiro ang buhok mo nasa yawa Lo si maga. Aja mapu na si Pak Makorondi. Aja. Tidak ya? Tidak ji. Tidak ji. Nakare ni ta si mendre si bola akan apa itu tu dah mungkin nasa mak lo kajolo tama mak bisa panne mak bisa panne mana nato aga sin arsenal aja kaya lo sir jalan nasa gola kasih hanasang jamaah dirahmati Allah Subhanahu wa taala, tidak boleh kita bersifat seperti itu apalagi sama mertua, tidak boleh. Jangan kayak begitu nah. Kalau begitu Pak Haji lapor sama saya, nanti saya nasihati. Begitu pula kalau ada ibu-ibu di sini, bapak-bapak, kalau ada istri tak begitu sifatnya di sini, majekulako bersifat nah lapor sama saya nasihati. Maka wa macam itu lo wala tawan ustaz cegok jamaah yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, itu yang pertama yang tidak boleh dimiliki oleh pengantin perempuan. Begitu pula ibu-ibu di sini. Yang kedua, deto sinawat diri bubene makunrai iya malampe bulu-bulu matana. Tasinggo kebo, kasihan deh lo. Yang penting yalan ya kali baraka bu. Tersinggung kebo, ada dampak ki. Agak to siro malampe bulu-bulu matana, magai. Iya naritu makunrai agak kakita kita. Kakita kita, magai. Nita bali bola atau bede menre makamasiga. Nasi satu lakain na. Bapak na balu ni nasa yerota dari sekolah Lo kahamanya menre makai. Masiri ka dari batu dayolo ka. Toli mondri tutumi. Abis apa net tutumi ulolo ka bapak na. Masiri ka nasa juga kasih boting. Ibu Haji jangan ada tersinggung. Makomema ka balik. Makomema bu. Begitu. Astagfirullah na parin na jangan kasih tahu mak bisa bener. Oh mak bisa bener. Bagaimana kabarmu di sana? Sehat. Jamaah yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, aja muka kita. Magai macam boting magai mak bulu mata palsu. Ya apa malampe. Astagfirullah. Yang penting di taruh ni dak malampe bulu matamu pak mula gamat tu matu ero. Yang penting dia mampu nasibah kita. Agi na pendreka kilak kita. Agi na laki-laki tak syukuruki. Pamage maka dia pungala taala la in sakartum la asidannakum wa la in kafartum inna azabil lasadid. Nigi tahu syukuruki bi pak bereku nalla bola buangi ya ramparan lorianu madecenge mabasai okobadana rupa tahu si mata mega pa utambeangi na iya anu nak berangi agar. Tapi nigi to kedi kita tidak mensyukuri nikmat Allah tajang nasa pacalaku de gaga pagangkana dan tidak sedikit maka no tidak sedikit tokadi pasti tolinakan nalasa tokadi pasti tolinakan nalasa lasa agaro maka di pesuaran parana pasti nakan nani remati nakan nani gula nakan nani foso abu migutu nama tesi. Astagfirullah. Jangan tersinggung Ces. Begitu ya? Begitu betul? Pasti begitu. Itu yang kedua aja di muka kita. Yang ketiga, aja lalo muhubene makunrai iaga maka bonge sumpana. Auman rasa nih. Makanya raja-raja maki sokok gesika gigi. Maka toh siapa tuangan laro? Maka naman ang kamakabu sumpana. Apa artinya itu? Artinya liwat cabilana. Liwat nanana. Apalagi kasi kolakay na de sagaga. Nanan napapada kayo be. La hawla wala quwwata illa billah.
siddi mi kasi ada na lakin na rapapa na bari capai na saliway taro pape balin na mako memang nasa ni kami nasa suruh ko nasa latu de mesa nasa poji ko nasa tempat ko memang nasa poji ko astagfirullah mainan ka bakoro aja wapuna siya bakoro ha o kumace ilakay ta agam ya pewang air mata mi bawang kada ustaz meresa itu aga ko na rasa kilakay ta matu tu maguru ngaki doa banyak doanya bu ada nanti doa oleh-oleh piku caraan ustaz na naliwat jangan ampe na lakiku pasti itu yewa we mata na bawa tapi wang iya we mata we sebagai bukti kepada Allah maka dia ya kasih atan na pung Allah Ta'ala ata malam memang makasih deka kapakul aku sangadina koma bapung Allah Ta'ala wasorongan ngaleku tapi berusaha ka bawang agar begitu jamaah yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala aja apalagi maka da agaro liwa ya roh maka da aga maka bonge sumpana biasa tuh hati-hati kindi anu dito nagi kawa beneta tiraji senyum ke dulu saya senyum ke dulu tidak mau mungkin magi kawai hati-hati sama pak gigi kawa magai upu pana na gigi kawa mainemo lebih na sayang isi kawan daripada lakaina memang kenyataan begitu kenapa salah satu dokter gigi kawa pura wajak konsultasi masih jek nang kajek magi gigi kawa teh nasa anu ustaz angkato ya nasa ustaz nalami belo-belo maka reka nara belo-belo na poji ni toli milla tak lesi si ulawenge isi kawa si masu nyawa yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala aga dokter saya tanya mana korang nasa ustaz koloki misengi yaitu paki si kawa pasti tahu aga kalau tidak salah 1 tahun harus bubur dia makan bubu to dinandre jadi aku maki si kawa ibainemu akar itu tuh kok bubu to dina pandre ngako na pandre ko bubuk mapota astagfirullah jamaah yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala aja ita ya ro maka ya ro beneku itu karo nama gaya salah Allah na lakai na tawe na gaya pak meka tau itu maku kue makun rai lakai na mi tawe na gaya banyak seperti itu kalau matindro si bawa lakai na dastar pitungas so dan kana selesai na pakai matindro karena tuh banyak sekali yang seperti itu jamaah yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala itu kemudian selanjutnya ajalalo muhubene makunrai malampe bulu-bulu kalepatna maka to siro artina nasa tamatata riono kajepak-jepak namotannya kaca gomok na nasa to kaca gomok na apalagi kong kaca raboting namotannya panena nasa to panena kalau mana masa sama bali bola dek nasi wada gara-gara panena si cipe agar hati-hati siapa nigi tahu papat tu asi sompungan na pada narupa tahu tidak akan masuk surga la yadkhulul jannata qaulan rahima tidak akan masuk surga orang yang memutuskan tali persaudaraannya duribat zillatu aina ma zuqibu illa bihablim minallah wa hablim minan nas dimanapun orang itu berada kehinaan yang dia dapatkan apabila hubungannya terhadap sesama manusia rusak atau hubungannya kepada Allah rusak jamaah yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala ajam ke Jepang di lanjut aja lalu muhubene makunrei iye malampe bulu-bulu bitina maka toh siro liwa pajokana dia apa jangan sebe 10 yang laporan sandra maneng aja nama kita utuh 10 utuh nuno 10 tahun na cerita anak-anak minta awal lalo maka rasa iyo itu anak nasa yanu tapi itu nasa majil pak makin nasa losi nasa biasa banyak sekali begitu anak-anak minta awal lalo macetoni nasa apa kau memang nasa indoran mau nasa riono dulungi agar macet si nasa macet nenek namu beriolo mateto si dia nasa iya apa kau tahu tunggu anak-anak minta awal lalo macet mana nih nenek ini indoran cerita mana
Astagfirullah, tidak boleh. Siapa yang mencerita kejelekan seseorang, bagaimana? Seluruh dosanya orang yang dicerita akan diambil oleh orang yang dicerita. Hati-hati. Jadi hukum kalau cerita stase, silakan cerita nih, alamat dosaku. Jamaah yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, itu mempelai pengantin perempuan. Kemudian merayakan namanya keluarga sakinah, mawaddah, warahmah. Makun mana jolo wala tawana matu pi buranewe. Eko buranewe nanti. Ini makun reye untuk meraih keluarga sakinah, mawaddah, warahmah agak. Apalagi kalau pengantin baru. Wih, si tempu lamari si gandeng. Molo milo pega si katani lima, sehidup semati. Kalau mana saya hidup iko mati. Jamaah yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Mega tuh mega. Banyak seperti itu. Tapi okowitai pada meni lamar si gandeng satu langsing, satu amut. Bagus kalau begitu deh, memperbaiki keturunan. Satu amut, satu langsing. Lamar si gandeng, tetapi hati-hati. Harus saling menutupi kekurangan. Oh, kau macomo ilakemu, mengerti kok? Maka wahai lakiku yang tergemuk, dimanapun engkau berada, aku mencintaimu. Biar orang membenci kita, sehidup semati kisayang. Kalau mana saya selingkuh. Artinya jangan ada begitu. Jadi segala kekurangannya suamimu terima, tutupi. Makoto beridi boti buranewe langsing ibayeneta angka kekurangan cedek tutupi. Wahai istriku yang terlangsing di desa Sabamparu Pak De, Sabamparu, tidak ada tandinganmu sayang, aku mencintaimu. Oh makoro ungkap rasa cinta apa magai, iya tu keluarga sakinah yemi oko botim paru itu wede narasakan, botim paru itu wede narasakan. Tapi oko maga nih berlanjut nih keluarga mawaddah manina lolongan dari ko engkana anak-anak. Jamaah yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala itu. Kemudian oko angkai lakaimu pole mapalau ngako dupai si bawa arenuki magero ta dupai lakai ta makara maga etama ki daing tudak ki daing pakasingi adata terlambai pale lakai ta pole rijama jamanna aja ta ceri kasi aja ta ceri pamega tu kasi maku kue makara jabawana nasa jemu lesu on robawana koro biasana nasa tu tesini mulesu main nasa tetedua nasa depa ko gaga on robana mabani koro aja. Hati-hati, siapa wanita yang suka mengomeli suaminya, pemirsa yang di rumah. Aku jadi malu. Siapa yang suka mengomelin suaminya? Pernah suatu ketika Imam Ali bin Abi Talib jokai bolana Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Naruntui Nabi tak teri, naruntui Nabi tak teri tak singa-singa. Maka dia Imam Ali bin Abi Talib suruh na Allah Ta'ala magi tak teri. Maka dia Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam iya ronasa patarika engka umatku kasih tagatung ililana rilarana api neraka tagatung ililana napa macolo-colo ya otana ribolo wai pala. Magero maka dia niga makasi aga pakwero iya nari tunasang makunrai poji nanna ilakaina karitu tuh ki poji nanna ilakaina. Jamaah yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala itu. Kemudian masakan yang apa yang makanan kesukaannya satu kali satu hari amo bale rakomi peco lambace kaju capa oti asal menyamekini nama mukyo kolakaita insyaallah murai itu keluarga sakinah mawaddah warahmah. Jamaah yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Kemudian laki-laki burane de nawaddi bulakai, burane de nawaddi bulakai, burane iya naritu makai be malam pe ajena maka tosi liwa pajokana pajoka karitutui jadi akaritutui lakaimu maku kuendi ganna ni tallu ulummu ganna ni tallu ulummu. Perhatikan, sudah 3 kepala tak. Makai, sidi ulu tak ini, sidi to ulu na lakai tak.
Karo? Sidi ulu taidi, sidi ulu nalakai tak. Engkau mau apa sidi? Kamu apa sidi? Tapi dia misalnya aero iko matu misalnya. Yang harus kau jaga adalah kepalanya yang di atas sama yang itunya. Ada 3 mie yang saya dapat, tapi yang berfungsi cuma 1. Yang lainnya lobet. Ustaz saya lobet to. Tanah pada boti bulan ewedet na lobet. Betul. Weh jako masa betul mustaja lobet weh bahaya. Jamaah yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, saya ulang. Ada 3 kepalamu, sama ini amit. Ada 3 mie. Jagai windi ulunna lakkaimu, jagai toy ulunna yero cidiewe. Yero ulunna yase aja nalo ka kita. Aja nalo ka kita. Engkau baca batu pak guru ngako. Peko ko lalo, namu isapole peke ko burane. Engkau baca batu pak guru ibu. Aja ka makede. Nama yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Lanjut. Jagai ulu ya saya nasi bawa ya wana lakkaimu. Ya rasa aja nak kita. Yang kedua apa? Aja nak mata-mata, aja nak kata-mata. Astagfirullah. Mbak mekan ada aja tuh aku keburane. Nasa mana? Mitika kasih rapaka angkar apa PNPM ku temonro oko nasa orai ya jokani kokoro kantor ala ya sangi lore nalalau lah engka janda na gandeng Muhammad. Tapi ada resepnya nanti deh, ada resepnya, pakaikan itu nanti resep. Jamaah yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala itu. Kemudian angka tu lawasuji napa cue lakai tak mendrik kawin oko bunata abatuangan na yero perlu neng kalinga pihak na buranewe ye abatuangan na yero karena kita adalah Islam berarti halus, tidak mungkin melo ditoro si dia rupa tahu apalagi si diki ogi pasti halus ki. Maka ada batuangan na yero aga lisan ala basujebe mamenasaka lokamatunrung pada ceninna tebue nenialunrakna kalukue beneng ibaja sanga diewe engka atas salanna boti buranewe rilawalawai nasaba lawalawa papoji na engkatang pada batanna buata engke natiwi boti buranewe agaro iaro abattuangan na lawasujewe. Kemudian engkato pangolos sompah lisan na pangolos sompewe aga pak barekada secara alusu boleh riidi sidia ogi nasabak deka kasih toro-toro ini pada tak ugi karena kita adalah Islam pak makade to matua tariolo okomelo komite atiku tanga lalo nak kedoku sehingga dibawalah pangolos sompah lisan na pangolos sompewe aga penetana bere aju cening jarung kanak-kanak silibineng iya mitu bawa lisakna aga betuanganna iya tu benne tanawe tanah si cipena buranewe angkai oko benne tanawe berapa kalau sompa artinya engkau laki-laki sanggup memberikan makanan pokok kepada istrimu dan rialai baraka pak buka para kusa gaji okongka anak darah kasih matengah-tengah malakai aja ke tersinggung matengah-tengah tak buka para kusena ali rober pangolosong pewe tak beda-bedai kalau mana tak topoki bedapi panomor itu silakan ale baraka tak beda-beda ya mi paganay talu juma ya mi okko ganay talu juma na de baka ka manu para kusat mo ni na susisang ni Andre sisang ni salah saya masalah jangan aja to si bakal we ustaz ta manong karasuro ki kasi Andre de ibasi kore yero bertay na sunaw di nga Andre na masiga tak buka napit yero na dare aja mo matanga moto kato to makukwe na dara nawalan niya so anong nanapi moto astagfirullahalazim ko jarabulo ka jodomu na yetu maleka subu-subu mele mak bagedale siapa yang terlambat tidak ada muda apa
Nabi to ko mak buka tangan ki ye dibaca. Pak buka dalil to ye we. Okey. Pak buka dalil dibaca ye. Bismillahirrahmanirrahim. Salamun qaulam mir rabbir rahim. 3 kali dibaca. Bismillahirrahmanirrahim. Salamun qaulam mir rabbir rahim. Salamun qaulam mir rabbir rahim. Salamun qaulam mir rabbir rahim. Sebelum salat subuh dibuka pintu. Agar dibaca roko pura ni. Opun tatimpa kekat daleku papa datoha Elena utimpakna tangaku tengarangi iya ro malaikat pak bagai-bagai dalek. InsyaAllah tak buka dalek tak pengusaha cocok tona pakai dan lain sebagainya. Jamaah yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Kemudian engkana jarung si bawa aju cening. Sarakwa mangina ma cucu jarung atimu. Ma cening atimu, ma palau ngangi bainemu. Na sarakwa mangi kasih nalolonga toiha anya menyamangan nalino matir sorimon rina pung Allahu taala. Kemudian engkana kana silibineng sanggu kotumatundi rendreng anak orwane nama kunrai abat tuanganna aga engkatumatu buajali tepajinna mulolongan. Yang penting niatmu sama Allah Subhanahu wa taala ikhlas semata-mata karenanya. Jamaah yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Kemudian maka dasi khusus untuk laki-laki. Mula pamacan dari widapuranga wekapitu. Abat tuangan naaga dapurata idi ogie masulapa apa pole riajue. Abat tuangan naaga idi boti buranewe sanggup kipas sadiangi baineta aju maluru nama lesi abat tuangan naaga pare walapas si bawa aliri tentu melo iriak bolang boti makun raye. Kemudian kedua, sanggup kau pasadiangi benemu aga waju betuangan na pasuku benemu lahir dan batin. Mapa mulai berdapi pa nomor pituna, berda RDL na, isi kawan na, pakaian na, Andrena, ini mana tanggungi manangi. Kemudian yang terakhir ia na pentilat dan apune buranewe. Sanggup kau pasadiangi benemu aga aju maponco magatai capakna alusuttojona monro risadena batu lenggae agar ya na tumo dala monde ngarangi pakasi na tenre mabata ni Jerovita la haula wala quwata illa billah. Jamaah yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Kemudian si bakaingat ko lori anu madecenge wa asiruhun nabil ma'ruf si bangajaki lori anu madecenge o ko wattu sampajangi pare ngarangi lakaita o ko wattu sampajangi pare ngarangi baineta. Inna salata tanha anil fahsya'i wal munkar. Na iya sampajange na pabelaiki pole ri anu mape jae. Ya naritu riasa napi tu makara ustaz engka je pas sampajang majama tu ampena lele matok bale-bale tahu dan lain sebagainya. Ia naturiasa tahu nasangnya tomato atariolo mas sempajak belang utuna. Magai na pego bawa mi sampajange na dek ni sengi aga sitongan na lisat na sampajange. Pak, mau saya tanya ki. Ngaji. Apa ngaji? Ibu Haji, lisana sampajange aga bunga ngaji. Dan sangi astagfirullahalazim. Nah iya lisana sampajange ada iya naritu lampu natongang iya na tulisan na sampajange nene tariolo pariolo mariolo pana mariolo ewe na nene tamon riolo ewe pasti nisa yewe pasti nisang yaitu lampu natongang pamagay nito ko tomas sampajang. Baca Bismillahirrahmanirrahim Alhamdulillahi Rabbil Alamin dan seterusnya. Artinya apa? Ada doa di dalamnya. Engkau kalau makana ihdinas siratal mustaqim. Tunjukkanlah kami jalan yang lurus ya Allah. Melaukin lalam malampu kupong Allah Ta'ala. Nabi kok matoya maceko-ceko engkau maceko-ceko halala. Aga baji ceko-ceko na pangkas Madura. Angka mah ceko-ceko halala, ceko-ceko na pacikuru Ya itu halala, tapi ceko-ceko selain itu tidak ada yang halal. Jamaah yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Begitu, ingatkan salat. Kemudian tamani oko malam pertama. Malam pertama tiba. Pura ni jero kapang. Tapi dia mari gagi pagurungan. Malam pertama tiba. Aja masih si lalo masogina aja masih si lalo nasangnya to batu atariolo
Tetapi itu siro idi iridalan na agama ta aga ngarangi mela dua ngarangi pungala taala yaro riasa aja masisi lalo aga to siro tamani ri kamara na baineta jadi ini boti makun raye tenani oko kamarata tamani iridalan na kamara na baineta kesing jadi ini boti makun raye kesing itu data aga dibaca ketok pintuna bismillah ki bismillahirrahmanirrahim to. Setelah itu baca Assalamualaikum ya babur rahman ape baliki idi boti makun raye pakasing rampen na nyawamu pakasing rampen na nyawamu aja mu tenre aja baca Assalamualaikum ya babur rahman ape baliki idi boti makun raye wa alaikumussalam ya sayyidil amin agar Purero, puranero, berpadoma siki okolontara ogita. Puranero, turani koyolona baineta. Aga, ampai iliman na baineta, ewi majama. Aga ripau. Apa okomeki mako dewa diki naganggu setan. Pak Mega tuh maku ke setan. Ada dua setan. Setan yang tidak kelihatan dan setan malino. Ya ro magaya sange setan malino masana mana itu de idi mani misangi jama yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala lanjut yewe majama ibacai Bismillahirrahmanirrahim assalawaki Allahumma sholli ala Muhammad wa ala ali Muhammad wahai istriku yang tercantik abasogiki halala kakatubu mundi lino latu akhirah ape balik ini boti makun raye maka dah uhalalakan itu buku wahai lakaiku yang tergantung dari sabam paru uhalalakan itu buku lauridi agar setelah itu soroni idi boti buranewe meladu Allah ripungan Allah Ta'ala karena faktor penyebab cepatnya diterima doa apabila engkau umat Nabi Muhammad SAW maka ilimana apa si lampu salangkana okomela doi itulah orang yang cepat makbul doanya. Salah satu hadis Rasulullah menjelaskan seperti itu. Meladuani agar dibaca. Pakai sini pangatata. Ini boti makunre pakai sini itu. Boti burane. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Baca. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma jannibi syaitan. Maaf. Allahumma janni minasyaitan wa janni bisyaitan ma razaqtana rabbana hablana min aswajina wa qurrata ayuni waj'alna lil muttaqina imama napai ritanatan lamarufa ribaca ya roh ustaz malampel adai maresani je ustaz peko carana we malampel ada ustaz masa begitu angka yewe kasih nabala mati ya baca-baca yewe agama di bawah na baca rabana sampai selesai acara jadi hari ini boti buranewe okode mulai rabana atau namu gosok rabana sampai selesai acara ya tuh orang mau baca setelah itu aja sana jolo setelah itu mandi junub nih cemeni pura nih cemme asam pajak subuh nih pura kima asam pajak subuh aja sana musuh iko boti makun raya aja sana musuh idi boti makun raya aja sana makai apa ninga na misengi angka mopa serangan pajar Pak biasa ada tuh biasa lagi apalagi aku botim paru botim malolo sidi cacau sidi capaja kalau mana dengan ulek jama mana tutumi kamarae macai matuanna sama ada rahmat Allah Subhanahu wa taala agar Camme junno ki napa masam paja subuh cawala ada ibu aji mondri jamanya dirahmati Allah Subhanahu wa taala setelah itu monro darai beneta agar dibaca supaya dek nama betta anak-anak oko jajiwi Pak Bura dek nama betta anak-anak oko jajiwi agar dibaca sapu-sapui tampuk na baineta dibaca Rabbi habli minas solihin tapi assalawaki jolo we katallu Rabbi
habli minas solihin. Rabbi habli minas solihin. Rabbi habli minas solihin. Tutup, Allahumma salli ala Muhammad wala ali Muhammad. Melo iriala Pak Buralomo memana? Pak angkatonya itu kasih tahu matampu memana nakanai toba agaro toba tampu maka tani okone bapak na leno melo memana cara matampu pema toba na ibu bida ewaika ala waktu nasi balakai na desa Saragora kan ewaika mo tega aga magaro toba tampu asana jana deno melo emas wana nangia manrasa tatame tanggung jawab na Purai gora makana jana matampu ala ganai 20 manlisa sih Astagfirullahaladzim. Ya itu dia tomat tampu. Biasa tayaro oko make budosai. Oko make budosai na begoi dosa ya soe baja na begosi. Na sangkamo ba nasa sampayang ustaz di bawah toba. Awe misangi maka meno mate. Kaya lalo tanah mate manang. Jamaah mati. Pangalo meja mati. Pasoting mati. Boti mati. Amor boti mati. Indor boti mati. Polisi mati. Tentara mati. Ustaze mondripi. Maka weh, okoyo ustaze mati. Ningan lo baca kota lagi ibu. Astagfirullah. Betul. Pergi lalu tanda tobatnya mana bu? Angkasi di waktu sahabatnya nabita, makutane ko nabita. Suruh nompongan latala. Maka dia nabita mago. Manasa manang kaje cedelat demi umata tama anu. Tama kasana, tama suruga. Maka dia nasa iyaro nasa pasabarna, na mega ta umaku tama naraka, nasabari na punen sifa alwahan. Aga yaro sifa alwahan, cinta dunia, na pojilad lino na inapa metau mate. Engka metau mate kue? Ada taku mati. Taku. Baso tinggi taku mati. Jamaah yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Itu ya. Nah, kemudian walani padoangan. Padoangan na meu paguru ngaki. Padoangan. Okomelo ki mala patimpa dale apakah pak balu-balu padangkang pangasak bueh pangasak berle pak taksi dan lain sebagainya pak Alfar elektron untuk lebih lancar elektronnya baca ini uperkenal kasiro Alfar tunggu akan beredar namanya di seluruh Indonesia agar dibaca ya dibaca tahu bu siapa itu Siti Hadijah? Tahu siapa itu bu Siti Hadijah? Istrinya Nabi. Kenal bu? Oh namanya aja. Namanya jadi kenal. Oh ya bagus. Siti Hadijah padangkang Siti Hadijah. Kira-kira pura kara bangkero? Tidak. Denang kata? Denang kara pura bangkero. Ang angka pak duangan na Siti Hadijah. Ye tabaca. Yale pak buka dale. Bismillahirrahmanirrahim. Wadi itu itampak mana ya balu-baluta. Wading. Itampak balu-baluta. Pemirsa di rumah. Yang penjual silakan pedoman ini. Doanya yang nomor 1. Agar dibaca. Bismillahirrahmanirrahim. Faduangan na Siti Hadijah. Bismillahirrahmanirrahim. Ya Allah, ya Hafizu, ya Hafizu, ya Rakibu. Allahumma salli ala Muhammad wala ali Muhammad. Agar pak doangan pak buka dalik dek na bangkrut tawe. Bagi pengusaha yang siap-siap mau bangkrut, baca ini tidak jadi bangkrut. Sila kata baca. Itu pak doangan pertama. Yang kedua, Ibu Aje, Ibu Aje, perhatikan Bu Haji, tidak mau ke nakal suami tak? Tidak mau? Ada doanya Bu Haji.
yang kali boti makun raya baca yende pakasing tulina pungaji wadi mato tabaca ngai pungaji burane wadi mato paama na salingkuy nasa ngaman ni joka kola sikolae ala joka mangoto si bawa janda Jawa yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Agar dibaca, o kote burangi kopi. Pare no kopi lakai mundi. O de banisang balik. Pare no kopi ki. Suka minum kopi. Suka sekali katanya. Dan boleh batinro ko de nenu kopi. Engkau gato matinro menu kopi. Agar dibaca, kome burangi kopi ke. Menrasa ki kuburanebe. Menrasa laki-laki tidak bisa mau apa-apa. Dibaca ye. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad sambil garu kopi. Oh buang, papadang kapetan na atin na lakay kupetan na iya kopi welari makun relainge. Uno kalakay kun na rekong kamakun relay na poji-poji. Baraka la ilaha illallah baraka Muhammad Rasulullah. Maka manrasa ko pak. Pak mau salingku? Mau pak? Lo kisalingku? Oh tidak, mengaji setia, selingkuh tiada akhir. Jamaah yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Ia naro riasa keluarga warahmah. Apa magai si bakamase nareko macuani kasi ia naro nirolongi warahmah. Nasaba ia batu nirolong ya sekeluarga warahmah nareko magai nareko macuani. Lareko macane. Kemudian Ustaz, pede mabatamu bije kasi. Pede mabatamu bila kaiku biku carana. Angka sifat doang. Oko matindro oko wani jumai. Matindro ko wani jumai matindro tindroi. Taparis sa meni jolo, makara matindro to ngamiga jero. Apa aman ada nama matindro? Nakale mulur kamate ka mana? Ari baca Bismillahirrahmanirrahim. Bacakan surah Al-Fatihah 3 kali. Bisikkan telinga kanannya. Lori pong Allah Ta'ala. Oh buang, pabilangan ka kasipong. Siba ka mata-matana. Siba ka tamata-mana kasipong lakaiku. Baraka la ilaha illallah baraka Muhammad Rasulullah. Agaro, yero dibaca. Setelah itu Arabi Ustaz, deni kasih gagamai. Malalam maniwan nang keburu baca ngamakoro. Kasih na Ustaz mau baca anda malolotongan lah tu. Bagaimana caranya? Amba kasih wani 2 Jumat. Ustaz, mapa ko mau biru kasih. Maban ini aku mau ada tahu we. Napa ya sih nondro ya maban ni lah. Olah kata janda tagatung Ustaz. Kuri kasih caranya ye. Amba kasih 3 Jumat. Ustaz, lo ni na talaka. Manrasa to ngaka. Lo ni na talaka. Pak palani pak bacangan nomor sidi. Agai baca. Bismillahirrahmanirrahim. Jolo. Ataun suki. Auzubillahi minasyaitonir rajim. Fatin rotin roy. Bismillahirrahmanirrahim. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Lo si sadiri apa asalang kaburani kata-kata kang. Ang kana benena toli mo ba kata-kata kang. Makasisi sa miya pandre ang alati. Betul. Ibu betul. Betul. Setuju ki. Setuju. Astagfirullah, bapak nak doa kaki mati. Jamaah yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Jadi seperti itu. Jadi ingat untuk meraih keluarga sakinah, mawaddah warahmah, tapakesingi iyaro anuta. O komelo kipale mare to baraka iyaro berpangolo sompewe ete bu ipa angkat tu boko bicu yang terbuat dari daun apa namanya itu? Bahasa Indonesianya daun tak. Bahasa gini Rodi, bahasa Indonesianya daun lontar. Buat sedikit itu kasih masuk di situ dan apa tagatu oko timpa lajata tengarangi Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tagatung nyokoro ya le pak buka lalle. Kemudian tapi angka toje tuje to sogi deh nama tapan sebuah Ustaz. Sogi naje. Ibu ye pak duangan ye pak guru ngake riasa ngeman nungang. Apa angka tu ya sangat sogirang asal situ pun ni papa ada tandrena bulu patiro sompet taja ni bangkeru. Taja ni. Deh kakak mana nungang apa makai nalupai pak duangan iya napa guru rilalan nabita. Jamaah yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Kemudian Pak, kalau berdoa ki siapa yang diingat Pak? Allah. Allah Subhanahu wa taala diingat. Kira-kira Pak, kira-kira kalau kita minta doa, apa kita bilang? Ya Allah, tambahkanlah rezekiku. Kira-kira Pak, engkau Pak ropal lawangan antara ini na pung Allah Ta'ala.
Ada Pak. Pak gurungan kaya Pak goncina diterima parila do ngata. Pak japi agi pake asal ipake ye insyaallah na velo pong Allah taala ta pamakare pong Allah taala kumpayakum. Agaro riwatuna Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam maelo imaga maelo i mi'raj yoli ko pong Allah taala. Apakah Allah yang langsung bilang Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam endre ko mai woli ko makanya makoro dia itu niga na suro niga Jibril loki misangi Pak Gonci diterima doa kalau ustaz tu mela doa kaja na tu lima ko matoi agaro tengarangi malaikat Jibril agar ripau maka daki okoto mela doa na tu yang ngarangi Jibril oh buang tatarime kasipo ella doa ngaku yang ngarangi Jibril. Oh malaikat Jibril tanah podo tu angka ko manca jisabi mu palatu kakak nama lomo daleku kasi nama lomo farilla doang aku diterima ko pong Allah taala itulah kuncinya modal lopo na pa ye dega lo pagurung ki makor dega ka modal lopo na ye kira-kira Bu masuk akal itu kemudian ternyata ada di sini yang belum ada nanya ada penras ada doanya Bu Haji angka doanya ternyata bukan saja untuk anak soleh tanya pabura atau manang angka barila doanya agar dibaca Bismillahirrahmanirrahim Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad ofung taraka kasih wija turu pekoga tawerengengi Nabi Ibrahim alaihi salam paduang itu manang ero padang atau manang bisa juga dipakai untuk anak yang soleh bisa jadi pemirsa yang di rumah yang tidak ada anaknya sudah 10 tahun para keluarganya belum ada anaknya silakan baca ini bahasa Indonesianya begini ya Allah berikanlah aku ya Allah anak seperti engkau telah memberikan Nabi Ibrahim alaihi salam padang atau mana ya Pak jadi siapa tahu engkau mana ngaku tak baca ya Insya Allah. Kemudian apa? Aja tetang sempajange. Nah pupan na macam ni ngati tak baca ya rodo awe. Nareko angka wasileta dan lain sebagainya. Namo sisa buru fiata sumbang lori anak yatinge. Ta sapu-sapu ulun nawe katalu anak yatinge. Insya Allah Pak makbul doanya. Jamaah yang dirahmati Allah Subhanahu Wa Taala, ingat wal takum minkum ummatu yad'una ilal khair wa ya'muruna bil ma'ruf wa yanhauna 'anil munkar. Hendaklah ada segolongan umat mengajak kepada kebaikan, mencegah kepada kemungkaran. Itulah orang-orang yang beruntung. Jamaah yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, khususnya keluarga besar Haji Tahir, terima kasih telah memberikan tempatnya di sini dan diliput. Jadi ibu-ibu, kalau ada nanti yang mau beli kasetnya, silakan pergi cari di pasar atau hubungi Pak Haji Tahir. Kalau mau kita dapat kasetnya nanti, insya Allah akan beredar. Mungkin pertengahan bulan 12 sudah beredar itu kasetnya di seluruh Indonesia. Ibu Haji, terima kasih kepada kedua mempelai. Semoga menjadi keluarga sakinah, mawaddah warahmah, mulolong tohan di anya menyamangan narilino mati risorimon rina pongallahu taala. Demikian yang dapat saya sampaikan, kurang dan lebihnya mohon dimaafkan. Sebenarnya masih banyak doa-doa yang mau saya ajarkan, tetapi waktu juga membatasi kita. Nareko angka ada ku tapa salah, tak dampengi kak kasih maraja, mamuara itu pengala taala pada naita kasih atana nasabak ia turu patawe de napa aja tuli tapa salah. Begitu pula yang di rumah, mohon maafkan apabila ada yang tidak sesuai dengan perkataan saya. Mari kita saling mengingatkan, itulah umat yang beruntung. Mari kita berdoa bersama-sama. Bismillahirrahmanirrahim. Ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma salli ala Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain, amma ba'd. Allahumma inni lil muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat al ahya'i minhu wal amwat innaka sami'un qaribun mujibud da'wa ya qadiyal hajat. Rabbana hablana min aswajina wa qurrata ayunin waj'alna lil muttaqina imama. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah
wa qina azabannar. Walhamdulillahi rabbil alamin. Pada akadaki amin. Ibu, kesempatan terakhir ini masuki. Akadaki amin taruh malopo. Yo, depa. Belum, Ibu. Bismillahirrahmanirrahim. Amin. Bilang ke amin, ah? Bismillahirrahmanirrahim. Tanna bodoh, bosikal lolo. Nalempa na darah. Namali mana jandai. Ni barapa oko baso tinggi. Wabillahi taufiq wal hidayah. Fastabiqul khairat. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.